Walo, mózg. To mój mały Wojtas, prawo jazdy and Bawara. A to? Spejson, mięśnie. Świnka Peppa. Nielegalny imigrant. Czego, kurwa, co? Nie widzisz, że mam zawód miłosny? Ruska pindotrypo! Telefon jest uszkodzony. Słyszysz? Nic nie można zrozumieć. Gówniarzu, wypierdalaj stąd! Wypierdalaj! To był Monsieur... Mr. Beast! A, tak przypuszczałem. Mamusiu, co ci powiedział pan osiołek? Nie interesuj się pan, panie, bo ja się panem nie interesuję, dobra? No. Panie, ale ja się tylko tak pytam. Delfina osiołek jest nielegalnym imigrantem. Z Francji. Jedzie pociąg z daleka, ani chwili nie czeka. Konduktorze łaskawy, zabierz nas do Warszawy. Delfina! Bonjour! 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 Bonjour, panie osiołku! Wielkie nieba! Delfina ma taką ogromną walizę? Tak, delfina zabrała ze sobą tylko trochę niezbędnych rzeczy. Chyba cię pojebało, dziewczynko. Gdzie mam położyć bagaż delfiny? W dupie. Będziemy mieszkały razem. Wait, what? Ten bagaż jest tylko na jednodniowy pobyt? O tak, dlatego spakowałam tylko swój najmniejszy kuferek. No, delfina przyjechała tu poćwiczyć angielski. Wszyscy musimy jej w tym pomóc. Tak, mamusiu. Muszę państwa przeprosić, że nie najlepiej mówię po angielsku. Mówisz całkiem nieźle. Bardzo pan miły. Mam kłopoty z angielską gramatyką. Czy może mi pan pomóc? Oczywiście. Jestem ekspertem od gramatyki. Słucham cię. Jaką formę mają angielskie bezokoleczniki nieregularne, jeśli są w czasie przeszłym? Cię bardzo późno. Gdzie pościelimy łóżko dla delfiny? Spać ze mną? Weźmiemy dwie poduszki. To cię pojebało, dziewczynko. Walo! Delfina położyły się do łóżka. Pa, dzieci. Pora spać. Zamknij się. Będzie męczący dzień. Delfina pójdzie z tobą do najbliższego burdelu. Hej! Dormez bien. Dorme bien? To po francusku? Mefedrun, taniutki mefedrun, jak u mamy, taniutko, świeży towar. Wcale nie jestem śpiąca. Śpiewajmy sobie jakąś kołysankę do snu, Peppo. Jeszcze ja? Think fast, chocolate.